I-Sinenkani FC yaphuma kwi-last 16 ye-Nedbank Cup nyakenye, ukanti iBizana Pondo Chiefs yayisakuba ziintshatsheli ze-ABC Motsepe League. Ibingumbono nomxesibe kwibala elitsha kraca iMputhumi Mafumbatha eMbizana. Uphuhliso bakhona into ebalulekileyo kakhulu, ingakumbi kubantwana bethu nokuba sosezitratweni kwinto ezifana neziyobisi. Naba siyababona bagcwele egrawundini, into entle kakhulu, sibulela kakhulu nakumasipala waseMbizana. I-Sinenkani idlule ngamanqaku amathathu kwimbande yesikhova, ngamanqaku kaNtsizwa, uMadzikane no-Captain Fantastic uLuyanda. Komnye umdlalo iThohoyandou FC kazakhele Alex Zukulu ibethe iRavens FC ngo-1-0 kwabe endleleni yayo kuxabe iSinenkani elutshica kumdlalo wendebe. Kowokugqibela wosuku iThohoyandou FC yophise kuqala ngenqaku elinye yalinganisa iSinenkani antanganye ngelinye macala. Abalandeli bangene ebaleni yimincili wamiswa umdlalo.